subscribe. Nggak kerasa 1 tahun telah berlalu semenjak kepergian lu, Thor. Hari-hari gua jadi terasa hampa, sakit, sedih, semua tercampur jadi satu. Sampai-sampai gua berpikir bahwa Tuhan itu nggak adil karena udah misahin gua dengan sahabat gua yang paling gua sayang, yaitu lu, Thor. Andai gua bisa ketemu lu saat ini, Thor, walaupun cuma 1 menit, itu udah cukup. Setidaknya gua bisa ngucapin terima kasih. Lu udah jadi sahabat gua dan mengisi hari-hari kita dengan kesenangan. Thor, meskipun sekarang lu nggak ada di sini, tapi lu bakal tetap jadi sahabat terbaik gua sampai kapanpun. Kenangan-kenangan dan keseruan-keseruan kita dulu gak akan pernah gua lupain sampai kapanpun, Thor. Selamanya tempat ini bakal jadi tempat favorit gua. Disinilah tempat awal kita bertemu, dan di sini juga tempat kita berpisah. Gua harap lu jangan pernah lupain gua dan lupain kesenangan yang udah kita lewatin. Lu jaga diri baik-baik di sana ya, Thor. Semoga suatu saat nanti kita bisa ketemu lagi. Lu Roy, Lu pasti lagi mikirin Thor ya? Gua kangen sama dia, Roy. Gua ngerti apa yang lagi lu rasain saat ini, Pit. Karena gua juga pisah dari sahabat gua. Maksudnya? Robi, Yoga, dan Caca, mereka ngelanjutin sekolah di kota. Kok gua nggak tahu? Semuanya serba mendadak, Pit. Bahkan gua juga nggak tahu kapan mereka pergi. Mereka cuma nitipin surat ke rumah gua. Kok gitu? Nggak tahu, Pit. Tapi kita juga nggak bisa begini terus. Kita harus kuat dan mengikhlaskan kepergian mereka. Memang berat rasanya, tapi kita harus yakin kalau perpisahan ini bukanlah akhir dari persahabatan kita. Dan gue juga yakin kita pasti bakal ketemu mereka lagi suatu hari nanti. Sekarang kita cukup mendoakan mereka, semoga mereka semua baik-baik aja ya. Makasih ya, Roy. Lu udah nasehatin gua. Santai aja, Pit. Ya udah yuk, kita pulang. Udah sore nih. Iya, Roy. Biji nangka. Sialan lu ya. Lu bisa bawa motor gak? Waduh, baju kita jadi basah gini, Roy. Iya, Pit. Lu inget gak tadi ciri-ciri motornya? Iya, gua tadi sempat lihat sih plat nomornya. Oke, kita cari dia sampai ketemu. Roy, itu kan motor yang tadi. Yang bener lu, Pit. Iya, gue yakin banget itu dia orangnya. Bocah tompel. Lu kan yang tadi nyalip kita dari belakang. Lihat nih, gara-gara lu baju gua jadi kotor. Iya, lu nya aja yang bawa motornya kayak keong. Dan siapa yang barusan lu panggil bocah tompel, ha? Lu nantangin gua? Wah, ngajak jogging nih bocah. Buset dah. Ya ayo, mau jogging sampai mana lu sama gua, ha? Udah Roy, jangan diladenin. Ayo kita cabut. Nggak bisa gitu, Pit. Kita harus kasih pelajaran si bocah tompel ini. Makanya kalau bawa motor itu jangan kayak bawa emak-emak mau ke pasar. Maksud lu apaan, ha? Udah, jangan ribut di sini. Udah, Roy, ayo kita ke kelas, bentar lagi masuk. Awas lu ya, urusan kita belum selesai. Gua tungguin lu sampai minggu depan juga. Anak-anak, sekarang kita kedatangan murid baru. Dia pindahan dari kota. Murid baru? Siapa ya? Silakan masuk. Lah, itu kan. Iya, Roy, itu anak yang tadi di parkiran.